Club Junta, Ndege yanu yapansi, Khwezi Buses, yodalirika, yosabola nthumba, tsopano ili ndi mitengo yatsopano yokwerera basi. Mtunda wapakati pa Blantyre ndi Lilongwe, 55,000 kwacha akulu, ana 50,000 kwacha. Mtunda wapakati pa Blantyre ndi Kasungu, 70,000 kwacha akulu, ana 60,000 kwacha. Mtunda wapakati pa Lilongwe ndi Kasungu, 40,000 kwacha akulu, ana 35,000 kwacha. Blantyre ndi Nkhata Bay, 110,000 kwacha akulu, ana 95,000 kwacha. Lilongwe ndi Nkhata Bay, 70,000 kwacha akulu, ana 60,000 kwacha. Osayiwala, mukaguliratu tiketi yopita ndinso kubwerera pa ulendo nthawi yomweyo, mumalandira chi discount cha nanu. Ngati simunakwerepo basi za Khwezi, mukuphonyana ndi zinthu zabwino kwa basi, chifukwa wofofo yekhayo palibenso. Khwezi Buses, miles of smiles to your destination. Aa, kalata inachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani tsopano kuchokera ku Nyasalandeko? Okondeka Dodolido. Achimwene, muli bwanji mu tsiku la lero? Ife abale anu kuno kwa Chafera Nthengo tilipo ndithu. Chauta kalatisungabe ndi moyo, achimwene, ndipo sikudandaula kwenikweni. Kungotinso masiku ano tinasankha kuti mu zonse tizingokhala oyamika basi. Kusayamika, achimwene, ndi kumene nthawi zambiri kumatipangitsa kuti tidzikhala kamoyo kowiringula. Koma nthawi zonse tikakumbukira kutali kumene Mulungu atichotsa, timakhala nako kulimbika mtima kuti ayi, zonse zabwino basi. Tiyamikire kwambiri basi zomwe zija zotsogola za Khweze zimene zatiguliranso sirampa mu tsiku la lero. Khweze basi ndi yokhayo yodalirika kwathu kuno. Ukakwera umadziwanso kuti apa takwera basi apa, ndipo ulendo tikafika. Mu basi ya Khweze simudzapeza mazira a nkhuku ndembo ngati mmene zina zija zimakhalira. Ayi, ayi, kuyenda mu basi za Khweze ndiye kuti umayenda smart. Nthawi ina yake, achimwene, nakhala phee kulingalira za zimene zikuchitika kwathu kuno. Chinthu chimodzibe chimene chimatibwererabwerera kwambiri mutu mwangamo ndi choti, koma kodi anthufe dziko lathuli timalikondadi? Ndimadzionabe ngati pena pake kwathu kuno, achimwene, nkhani zooneka zopoyira kwambiri ndi zimene timazikoka kwambiri, komabe pena pake sizimatichitira ubwino kwenikweni. Mwanjira ina, anthufe tayika kwambiri chidwi chathu pa nkhani zozondoka zokhazokha, zinthu zimene zimapereka chithunzithunzi cholakwika kwa ena ake adera akamationa. Ndimaseka wailesi ina yakunja itatenga nkhani yokhudza kubedwa kwa apope mpakana kuiwulutsa pa wailesi yawo, wailesi yoti imamveka pafupifupi m'mayiko onse. Kutereko ndiye kuti panopa anzanu akumeneko akhungu la fyuu ngati tomato atimva, amva nawo zoti ukuti uku akuti anthu akulimbirana za mapope, wina wake anaba pope kumeneku. Timakhalabe anthu odandaula kuti nkhani zimene zimatuluka kwambiri kupita kunja zokhudza dziko lathu zimakhala zosakhala bwino zokhazokha. Zimaoneka zoseketsa, tikamaseka, kenaka tikamaliza basi timati aa, zatha. Koma nkhani ngati zimenezi, achimwene, kunjako anthu ena ake sangatitenge siriyasi. Kupita kuti tikapeze thandizo pena pake, kungotchula dzina lathu anthu adzingoseka, adzikumbukira za nkhani ya agalu ndithu. Maiko ena ngati Tanzania kaya Zambia kumachitika zinthu zambiri zoda mutu, koma makosana anasankha kuti nkhani zimene tidzilemba, zimene anthu akuyenera kumamva, zikhale zabwino. Cholinga alendo obwera ndi ma dollars kuchokera kunja adziti akafuna kufufuzafufuza mbiri yathu adzingoona zabwino zokhazokha. Koma zoyipa zimakhalapo ndithu. Kungoti makosana anagwirizana kuti maso patsogolo, tiyeni tilimbikire basi. Ndi chifukwa chake tinali odabwitsika posachedwapa kumva kuti hii, mtsogoleri wa ku Zambiyatu uku amugenda, anthu akwiya naye. Mpakana tinayamba kumadzifunsa kuti koma mtsogoleri wabwinobwino uja? Akuti iyayi, chithunzithunzi chimene inuyo manyasa muli nacho ndi chimene chili mkatimo ndi zosiyana. Chimodzimodzi ku Tanzania, titaona zimene zachitika pa masankho chaka chino, anthufe tinali odabwa kuti koma zoona? Nkhani zimene timamva zambiri za Tanzania ndi zoti ndi dziko lotukuka kwambiri. Mukanthawi kochepa apanga zinthu zambiri zachitukuko. Amanga mulatho waukulu kwambiri wodutsa pa nyanja, agula ndege zatsopano, abweretsa sitima zapamtunda zothamanga kwambiri zoyendera magetsi, amanga bwalo labwino loterera ndege. Mbali ina ya Tanzania, eni ake anasankha kuti imeneyi isamatuluke, anthu asamayimveyi, kufikira chaka chino pamene tonse tinali odabwitsika kuti aa, zataninso nanga kumeneko? Komatu usiku unoyi, eh, ngati si nkhani zakuba agalu, ndiye kuti ndi nkhani zopopa magazi. Ngati si zopopa magazi, ndiye kuti ndi nkhani zotemana kumowa, kapena nkhani zoti wina wake ukuti wameza khasu, ayi koma mwana athamangira naye kuchipatala kuti wadya malezala. Inu, malezala mwana amadya nthawi zanji? Kwathu kuno timapezeka mu nkhani koma nkhani zake zimakhala zopoyira zokhazokha ndiye timakondwa kwabasi. Zikamachitika zimenezo koma mbiri imene imakhala ikupita kunjako ndi yoti anthu sangatikhulupirirenso ndi katundu weniweni. Akangomva kuti Nyasaland azingoganiza za apope hu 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 hu. Ndi chifukwa chake paja nthawi ina yake munandiwuzako kuti mutafika kumeneko kunjako anthu anali nanu chidwi kwambiri. Zitamveka kuti mukupita kumeneko anali ndi chiyembekezo, amafuna adzaone mnyamata wochokera ku Nyasaland. Chimene ankayembekezera chinali choti aona munthu wina wake wooneka mwanyaninyani choncho, munthu amene kwawo amakhala m'maphanga, amavala masamba, Moti anali odabwitsika kuwaona a Dodolido akutsika ndege ali phuliphuli, atavala suti yawo ya milozomilozo ya kilimpulini, mkuuna wawo uli kuphaziku. Anali odabwa kuti, Aa, zikukhala bwanji? Komatu chifukwa chake chidali choti mbiri imene idatsogola, imene adamva yokhudza Nyasalande, inali yolakwika. Chimanga achimwene chochokera kunja chayamba kufika kuti pasapezeke wina wake wakufa ndi njala. Ganizo labwino kwabasi. A Mkulukuta moyo akuoneka kuti abwera bwino ulendo uno. Ndikudziwabe koma kuti muzikhalabe ndi mafunso ngati oti, Obwantasa, mwati chimanga mwagula kunja ku Zambia? Eya, bwanji kumeneko kulibetu chimanga? Ayi chilipo, ali nacho makosana ena ake. koma anabisabisa. Nkhani ya chimangayi achimwene ndimaona ngati ikufunika kuiunikanso bwinobwino. Zimakhala zinthu zoseketsa kuti kwathu kuno palibe amene akufuna kugonjera nzake mpakana kumapanga ziganizo zogula chimanga kunja pamene anthu ena ake kwathu kuno ali nacho. Nkhani imakhala yoti ali nachowo ndi mwanji wa uje komanso aa amenewa ndi anyamata okwapatira tambala tikawapatsa ntchito imeneyi yoti atiyang'anire chimangayi tiwalemeretsa azichitabe matama. Zimaoneka zabwinobwino kugula chimanga ku Zambia pamene ena ake komwe kuno ali nacho koma atalepherana. Kumafikanso poopsezana pa chimanga cholima okha bwinobwino kuti mugulitse, mukapanda kugulitsa mukhaula nacho, chikuolerani nyumba chifukwa ife ndiye tikubweretsa chimanga chathu. Malankhulidwe achilendo kwabasi. Kwathu kuno tivomereze, alipo madera ena ake ndithu amene na nkhani za chimangachi ali patsogolo. Kaya maderawo amapanga zokwapatira tambala kwambiri, koma ndi alimi basi amapanga za chimanga. Timayeneranso kuvomereza kuti ngakhale titalankhula bwanji, koma alipo anthu ena ake amene zawo ndi zachimanga basi. Kaya sitingawakonde chifukwa iwo ndi ampingo uja wa adani athu uja, komabe iwo ngachimanga basi. Timangoyenera kumvana basi, kuwauza akulu ee, mitengo mukunenayi singatheke. Tabweretsani chimanga chanucho. Ifeyo tikugulani pa mtengo uwu basi. Nkhani yatha. Koma izi zomati tiwaonetse chimanga chawo chiwaolere ndi mkwiyo umene sutitengera patali achimwene. Chimanga chimene tagula ku Zambia sikuti talipiriratu makwacha ayi, ayi. Talipirira ma dollars. Ma dollars omwewo amene ifeyo ngati dziko tikuzunzika kwambiri kuti tiwapeze. Omwewo tikuwaseweretsa kugula chimanga kunja. Chimanga choti momwe muno chilipo. Nkhani ndikungodzichepetsa basi, kukambirana ndi kumvana. Kwathu kuno tili ndi mavuto ankhaninkhani a ndalama zakunja achimwene. Tikulephera kugula mankhwala m'zipatala, tikulephera kugula foteleza, tikulephera kugula mafuta a galimoti chifukwa cha ndalama zakunja. Koma timatenganso zomwezo kukagula zinthu zoti kwathu komwe kuno zilipo koma kukazigulira kunja. Koma ifeyo maganizidwe athu amakhala otani kwenikweni? Ndiye ndimangolingalira achimwene kuti Chinkulirano chimene chilipo pakati pa alimi ena ake akuluakulu odziwika bwino ndi boma chitati chipitilire, ndiye kuti chaka ndi chaka tizigulabe chimanga kunja? Chifukwatu ndi alimi ake omwewa amene chaka ndi chaka amakhala ndi chimanga. Izizi tisabisiranepoyi. Kaya tikufuna, kaya sitikufuna, kaya timagwirizana nawo, kaya sitigwirizana nawo, koma ndi omwewo ndithu amene amakhala ndi chimanga chaka ndi chaka. Ndimalingaliranso kuti alimi amenewa atangopanga chisankho kuti aa akuluakulu basi tiyeni tikhale pansi tisamalimenso chimanga ayi, tiyeni tidzilima thonje basi kapena tiyeni tilime mphodza loko nzama tizigulitsa kwina. Kodi tingalimbe? Ifeyobe ubwantasa ndi tinzeru tathu toperewerati timaonabe ngati inde matamawo ali apo, koma anthufe timayenera kudzichepetsa. Makosana kuboma adzichepetse, aliminso amene ali ndi chimanga adzichepetse, timvane, tidziyenda limodzi. Zoopsezana kuti hey, gulitsani chimanga chanu mukhaula nacho, tikubweretsa chathu ndikumakagula kunja. Chipsera mtima chimenechi sichitisunga, ndi zombwambwana ndithu kwambiri. Koma amwene, mmene athera Luzapulu ndendende makatani amuthirumu ya obwantasa amwene akayima pa chithunzi osewera mu Luzapuluwo kumawayang'ana mutu mwawo zitsisi zili nyakalinyakali kumaoneka ngati ampira ndithu koma ayi ayi osewera fishi fishi life m'bale wanga life ni ntchoncho long live obwande Ndatha ine wanu kuno kumudzi ku Malawi obwande kwa mavuto akunyasalande sungamvetse. Eh, ase! Taimo nyamulira katundu! Hey, amwene, chonde chonde amwene. Mulivere yawo watu mumwe kufunika kulilongwe akavale weekend iyi. Yakubwera umene uchoke ku China. Ndikutchula nina yake amwene. Kodi akulu mwatani kodi mmandidziwa ine? Amwene za chiblazizi. Ikufunika fast fast. Anzanu akafuna kutumiza katundu mwachangu amathamangira ku Khweze Courier. Mudzabetsa katundu tu inu eh? Khweze Courier ndi yachangu komanso ya smart. Katundu opita ku Blantyre, Ntcheu, Lilongwe, Kasungu, Mzuzu komanso Nkhata Bay osamayang'ananso kwina ayi. Thamangani ku Khweze Courier. Eh, amwene apa mwandithandiza kuopsa. Ndithamange komweko amwene. Simwayi ndikatumiza mawa mamawa ikafika mawa lomwe. Etu osamapanga zopoyira ayi. Khweze Khweze Courier yachangu yachangu yodalirika yodalirika. Kamoto kerudo kamberere musazuka tsima.